Añárar uggwá bóin, ze bóinnúa Saudi Arobor zobinot táke. Ar Saudi Arobor zobinottún bóin íbaye sówa háttó bóin, ancto no zon manúic loiyaré miliyaré kempor modde faní hái no faredde, hé zaga modde asé aijja uggwá fanír faip diye, ze fisóttu dekór faip íba. Tóile faip íba hosta mani ki komplit, añárar bóin zibá Saudi Arobot táke, íbar egana guccí bekkín loiyaré miliyaré asé, faip fai diye, obein endilla faip aró bicí dibar asé, aró bicí zagar modde endilla faní loi duk far. Onorá zodi se fanír endilla faip, maa bafor suwabolla, nizor suwabolla, nizor guná homibolla, mani ki zari suwab zodi se di suwab zodi kile, please onorá ottú lombor asé, iyó kontak gorí, onorá de asé, onorár baf mar namot asé, endilla faní ókkol mozlumoré hábai faribá, faip ókkol diyaré. Please video share goró, ar añárar bóin zibá niki mehénot gorí ene uggwá faip diye bóinnolla añára bekkúne dua goijjum, cúkuriya, jazakallah. Ji, alhamdulillah. Te hás gorí faik ibá diyé de Saudi Arobottu hoggwá duwá bái ainde bóin ainde miliyóre faik ibá diyé ze, te faiyóre añára bicí kúci óiyi. Ar añára hone hone diyé, halla halla diyé de. Te inolla ekká añára dua goijjum, te duar mazé onorá házir óiban diri ze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya, alhamdulillah, jazakumullahu khair. Toi yiántu añár uggwá báiye, hozzon miliyóne añárar kempor mazé kessú faik diyé, uggwá faik diyé, íba faní faik íba faiyóne manúic ókkol bicí kúci óiye kempor mazé, dukkór mazé accíl faní loiyóne. Toi ze báiyaindúne faik íba diyé, tarár kessú nam dóriyóne dua gorá zaibou, toi onorá cúndor goríyóne duar mazé házir óiba deri, incállah. Faribá de no ze? Incállah. Toi beggúne ekká goríyóne tarálla dua gorí, endilla monttu aró añárar Rohingya maa bóin ókkol zará endilla hostor mazé asé faní loiyóne, toi tará diyé de yián tarár hañsé foóñsiyóne, tará kúci óiyóne, aró endilla modotor mazé tará házir ói faré fán. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب سكرات الموت. اللهم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم آمين. يا الله، يا رب العالمين، ويا أحكم الحاكمين، يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، يا ذو القوة المتين، يا الرحمن الرحيم. Ya Allah, hás gorí Allah, añárar kempor mazé bicí faní loiyóne hosто fadde yián buzíyóne, añárar báiyain ókkole bicí duróttu modot ókkol gorédde, hítararé ze niyote gorér, tará ze niyote goijjé, tarár niyote hásanare fura formai de Allah. اللهم آمين. Ya Allah, hás gorí Allah, zibá Moulovi Abdul Jolilor, Abdul Jolil ar Sufara Hátur zer fuain diye, ze modot ókkol goijjé, manúic ókkolore faik ókkol diye, ya Allah, ze niyote diye, tarár niyote hásanare fura formai de Moula. اللهم آمين. Ya Allah, ar uggwá Halimar beta Muaz, Muaz Allah, Allah ze niyote tañí sodka háirat goijjé, tañár niyote hásanare fura formai de Moula. اللهم آمين. Ya Allah, ar uggwá Muhammad Faisale Foyas Allah, Allah ze niyote Allah sodka háirat goijjé, faik ókkol diye, tar niyote hásanare fura formai de Moula. اللهم آمين. Ya Allah, ar uggwá Muhammad Sultanor beta, beti, ya Allah, ór órolla, maa bafolla, há, tará bicí nizor maa bafolla hóor horílla buli óne ze sodka goijjé, Allah faik ókkol diye, tar niyote hásanare fura formai de Moula. اللهم آمين. Tará beggúnor Allah miliyóne, itarar maa baf beggúne miliyóne uggwá faik diye kempor mazé, tará maa baf, dada dadi, nana nani, hóor horí, attiyo sójon zedún asé beggún ekkattá gorí, e faik ibar usila loi kal kiyamotor moidanor mazé Jannatul Firdusor zaga nosib formai de Moula. اللهم آمين. Ya Rabbul Alamin, ya Ahkamul Hakimin, ya Allah, tará ze niyote diye, tarár niyote hásanare fura formai de Moula. اللهم آمين. Ya Allah, tarár maa baf, attiyo sójon zodi koborstanot giyé de óile koboror Jannatul Baki zaga banai de Moula. اللهم آمين. Duniyat táke de óile tarár háyatore barai di, moutor ottór mazé kolima fori mout formai de Moula. اللهم آمين. Ya Rabbul Alamin, ya Ahkamul Hakimin, endilla kempor mazé aró dere dere duk fadde asé, faní loi endilla bibinno cis loiyóne, tará báfa sinta goríyóne monttu aró bec bec sodka háirat goríbolla toufik nosib formai de Moula. اللهم آمين. Ya Rabbul Alamin, ya Ahkamul Hakimin, ahéri dorhas. Moutor ottór mazé húñc edde akol thík rakí, kolima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fori, ya Allah, kal kiyamotor moidanor mazé beggún ekkattá goríyóne Jannatul Firdusor zaga nosib formai de Moula. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.